Ia, diolch fawr, diolch am gyfle i rannu. Pan ddaru Hywel ofyn i mi, ges i chydig bach o sioc i ddweud y gwir. Oherwydd ddudodd Hywel wrthai, ges ti droedigaeth pan oedd ti'n Bangor yn do, ond ges i ddim, ond i wedi dod i ffydd cyn hynny. Mae'n rhyfedd fel mae Dyw'n gweithio oeddech chi'r rhestru Dyffryn Clwyd fel un o'r llefydd lle o Dyw wedi gweithio. O ar ryw ystyr, dwi'n teimlo mod i wedi bod yn rhan o hynny. O gynnau 2 arwr yn Dyffryn Clwyd. Un oedd yn gwneudog i Parch Arthur Jones, a'r llall oedd Emyr Robes, tad John y Fancw. Un yn yr Hyl a llall yn Llarhuad tu allan i Ddimbech. A ges i droedigaeth yn ydi, dim syfrdanol, pan o'n i'n paratoi i ddod yn aelod yng Nghapel y Glyn, capel bach 10 ar 20 o bobl. Ac oedd Arthur Jones yn cyfarfod efo fi bob wythnos ac yn mynd dros be oedd ystyr bod yn aelod o eglwys, ystyr Efengil ac yn y blaen. Ac ymhrofiad i oedd, o'n i wedi cael y magu yn y capel. O'r rhaid i mi fynd i'r capel 2 gwaith bob Sul. Yn ydi, bore pnawn i'r ysgol Sul a gyda nos. O'n i'n gorfod mynd efo'n had ganol wythnos i cwr gweddi a seiat, hyd yn oed pan o'n i'n blentyn. Ac o'n i'n gwrando ar Arthur Jones ac oedd o'n sôn am y groes a'r atgyfodiad ac o'n i'n meddwl, dwi'n gwybod hyn i gyd. Chi'n bod, o'n i wedi cael yr aroliadau ysgol Sul, ydy cael distinction a rhyw bethau felly, o'n i'n meddwl bod fi'n gwybod y cwbl. Ond rhyw noson oedd o'n eistedd yna'n mynd trwy'r cwbl, a dyma fi'n sylweddoli yn sydyn bod fi'n gwybod y cwbl, ond o'n i'n nabod Iesu Grist. Ac ar y ffordd allan o'r capel, sori, dwi'n mynd yn emosiynol wrth feddwl am y peth, ar y ffordd allan o'r capel, y noson honno i'r car, o'n i'n cael lift gen Arthur Jones i'r cyfarfod yma. Dyma fi'n troi ato fo a dweud, Mr Jones, mae gynna i isio bod yn ffyddlon i Iesu Grist. Mi weddiodd hefo fi ac dderbyniodd o fi'n aelod y Sul wedyn. Felly dyna oedd ymhrofiad i. Mi ddoes i Fangor, wel, wrach cyn dod i Fangor, mi ddylwn i sôn hefyd, o'n i'n diolch i Wyn am rei o pethau ddod i ddeud. Mi ddoes i'n i deimlo ar gyhoeddiad cry ynglyn â'r iaith a'n hunaniaeth i yn y cyfnod 2 flynedd ola yn yr ysgol hefyd. Am protest gyntaf fi oedd protestio yn erbyn Carlo. Sori, ei fawr hydy. Un brotest yn y Steddfod yn Wyddgrug oedd un de, a brotest arall yn Dimbech. Ac oedd hwnna wedi dod yn rhan bwysig o'n mywyd i yn y cyfnod yn hefyd. Oedd o bron fel 2 droedigaeth. Ac ddoes i Fangor i astudio cerddoriaeth a 3 peth oedd yn bwysig i mi, dwi'n meddwl, yn ffydd i, yn cello fi, a brwydr yr iaith. Ac o'r rhaid i mi benderfynu, oeddwn i'n mynd i ganolbwyntio ar yn astudiaethau yr ochr academaidd, neu o'n i'n mynd i roed yn mywyd i frwydr yr iaith a dewis brwydr yr iaith nes i, ond gan drio gwneud yn siŵr mod i'n gwneud digon o waith i basio yn aroliadau. Ac felly buodd i, ac pan o'n i yn Bangor gynta, o'n i'n teimlo'n reit unig, dod o gapel bach iawn yn Dyffryn Clwyd, ond oedd Tŵr Gwyn, capel Tŵr Gwyn yn bwysig iawn i mi yn y cyfnod yna, a gweinidogaeth Elfed a Pnefydd Roberts. Ac dwi'n cofio'r pwysau ddoth o'r ei cyfeiriadau. O'n i'n gwrthod mynd i'r Gymdeithas Gristnogol Saesneg, ond o'n e bwysau i fynd i Ebenezer ac yn y blaen. O'n i'n gwrthod mynd, ynde. O'n i ddim am fynd
O'n i'n wedi clywed am y mudiad Efengolaidd i ddweud y gwir, ynde? Oedd yn beth diddorol. Ond beth bynnag, mi benderfynes i ganolbwyntio ar frwydr yr iaith, gwneud hynny fedrwn ni. Benderfynes i hefyd wneud yng ngradd trwy gyfrwng y Gymraeg. Doedd neb wedi gwneud hynny o blaen, ges i'n cefnogaeth o gwbl ddeud y gwir gen William Mathias yn hynny o beth. Ond mi ddoth erbyn diwedd y 2 blynedd pan o'n i'n astudio cerddoriaeth, ond 4 ohono ni yn gwneud BMys ac 1 yn gwneud BA cerddoriaeth ydy penderfynu gwneud ei gradd trwy gyfrwng Gymraeg. Oedd hynny'n wych. Ond yn y cyfnod yna wedyn, o fewn blwyddyn mi ddoth Gristnogion eraill i'r coleg Cymru Cymraeg o'n i'n nabod, a ddaru neu griw ohono ni ddechrau cyfarfod i weddio. Oedden ni'n gweddio yn stafelloedd yn gilydd. Ac dwi'n teimlo dylwn ni enwi rhai pobl oedd yn arwyddocaol i mi ar y pryd, sydd ddim wedi heddwyd. Yn ydy, dwi'n meddwl am Arfon Wyn a'r droedigeth ar yr Ynys yn Sir Fôn. Chi'n bod cyfeillion Crist, peintio Duw, cariad Duw ar wal yr beth enw fo? Ac ar math yna o beth. A wedyn pobl ddoth yn ddiweddarach fel Sean Allen, sydd eto wedi'n gadael ni, Tommy, Emyr Thomas, ynde. Geraint ydyr lot. O'n i falch bod ti wedi sôn am Euros, oherwydd mi ddechreuais i brygethu ac Euros ofynes i edrych dros ymregaeth i. Brygethu, dwi'n meddwl, yn Peniwel Llanllechyd. Oedd y bregaeth gyntaf roes i erioed, a dwi'n cofio y testyn hyd heddiw, o dangos bod fi wedi dod dan ddylanwad y mudiad Efengolaidd erbyn hynny. A newidiad Ethiopiad ei groen, neu y llewpard ei frychni. Felly chwythau a ellwch gwneithu'r drwg, da, y rhai a gynefinwyd a gwneithu'r drwg. Adnod o Jeremia yn cyfeithiad William Morgan, wrth gwrs, yna. Felly, dwi'n meddwl o'n rhan yn hun, doedd y meherthynas i hefo Ebenezer, a o'n i'n teimlo yma, Hywel yn gwybod, o'n i'n teimlo'n gry yn erbyn y syniad o undeb Cristnogol, a fe o'n ddadl fawr ynglyn a oedden ni'n cael cyffes ffydd a'i pidio fe wrthodwyd hynny Cymdeithas Cristnogol agored i bawb oedd i fod. O'n i'n teimlo'n gry iawn ynglyn â pethau felly. Ac eto ar yr un pryd mi roeddwn i'n mynd i gynadledde'r mudiad i'r encilion, o'n i'n mynd i'r pethau yna i gyd felly, tra'n sticio at yn argoeddiadau cry bryd hynny. Mae aros o fewn yr enwadau oedd y peth pwysig i wneud. O'n i'n cytuno fo Dr Martin o gwbl, a swn i wedi deitho fo, swn i wedi weld o. Felly, chi'n gwybod, dwi'n meddwl y pwynt oedd Wyn yn ei wneud bod ne amrywiaeth, wel mi roedd yr amrywiaeth yna yn bodoli Mangor hefyd, ynddo. Ond oedden ni yn dod ymlaen yn wych efo'n gilydd, ac o'n bethau rhyfeddol yn digwydd. Dwi wedi anghofio o gynnau nifer o bwyntiau o gynnau eisiau wneud, a dwi wedi anghofio be oedden nhw rwan. Isio sôn am y criw cyfarfod gweddi, Ifan Robes, gŵr Catrin, fydd yn siarad. Ifan yn dod yn gyfaill agos iawn i mi. Oedden ni'n cyfarfod efo'n gilydd a criw Liz Burgess Jones. Dwi'n gwybod be di hanes Liz erbyn hyn, a nifer o rei eraill yn cyfarfod i weddi oedd hyn cyn i'r Gymdeithas Gristnogol, fel oedden ni'n nabod i ddod i fodoli elly, ynde. Ac oedd hwnna di bod yn ffurfiannol i mi, dysgu weddio ac yn y blaen. A wedyn, wrth gwrs, mi arhoses i ymlaen ar ôl gorffen yn gradd mewn cerddoriaeth. Mi arhoses i ymlaen i
i wneud diwinyddiaeth. A'r rheswm am hynny oedd ar ôl gorffen yng ngradd mewn cerddoriaeth, o'n i wedi dechrau dioddau o epilepsi, ac o'n i wedi cael swydd gen Gwynedd, ond wedi methu y medical, a wedyn penderfynu aros mlaen i wneud diwinyddiaeth, ac oedd Dr Tudur yn ddylanwad trwm iawn arna i hefyd. A cyfarfodydd Balaban, dwi'n mynd i sôn am gyfarfodydd Balaban, mor bwysig yn y cyfnod yna. Wedyn, Testament newydd, y Bibl Cymraeg newydd yn dod allan. Dwi'n cofio ymgyrch bersonol gyda i mynd rownd yn archebu rhai i'r myfyrwyr cyn iddo fo gael ei gyhoeddi. Mae rhaid na ar Fawrth y cyntaf, oedden nhw'n coeddi bob peth ar Fawrth y cyntaf, y cyhoeddwyd y Testament. A dwi'n meddwl, oedden ni wedi llwyddo i berswadio 160 o fyfyrwyr i brynu copi o'r Testament Newydd. Wrth gwrs, mae wedi cael ei ddiwygio a'i wella gobeithio ers hynny. Ond oedd hwnna wedi bod yn bwysig i mi hefyd. A dwi eisiau deud un stori i ddarfod. Fuodd yn reit ffurfiannol i mi yn bersonol. A'r stori honno di rhywbryd yn y cyfnod ar ôl i mi ddechrau diodd o epilepsi. Mi roedd Come Together, y musical, wedi dod i Bai Colwyn. A mi benderfynes i fodio o Bangor i Bai Colwyn i fynd i'r Come Together yma. Ac o'n i rioed wedi bod un byd tebyg dod ar draws y mudiad charismataidd am y tro cyntaf. Ac o gyna eisiau ffeindio ffordd yn ôl i Fangor, felly dyma fi'n gofyn os neu rhywun yn gallu rhoi lift yn ôl i mi i Fangor. Ac oedden nhw'n methu ffeindio neb, a dyma nhw'n gwneud cyhoeddiad, somebody wants a lift back to Bangor, ynde. A dyma fi'n ffeindio'n hun yn cael lift hefo tair dynes o'r Eglwys Gatholig ym Mangor. Wel, os oedd dylanwad y mudiad Efengylaidd yn drwm arna i chydig cyn hynny, mi roedd o'n ofnadwy o drwm erbyn hynny. O'n i'n meddwl, dwi'n mynd i fyw drwy'r daith yma. Ac mi steddes i yn y car efo'r dair gwraig oedden nhw, dipyn hyn.